Nou vinn avek nou trwa pwin ki nou aprann pou azordi, ser frer, konsernan lamaladi. Enn, li bon nou kone, kouma nou pran li depi semenn pase, alhamdulillah, tou grander pou Allah, aret pran malad kouma enn kiksoz negatif. Kone ena malad Allah inn donn nou, sa vinn enn de nou bann tiket pou nou gagn Jannat. Ena malad Allah inn donn nou, sa vinn enn de nou bann tiket ver Jannat. Kapav ou pa ne avek sa, okontrer, si ou ne avek sa, qadar Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn madam vinn get li. Madam la ena sa ki azordi nou apel bann kriz epilepsi. E sa, ou kone, li pa prevenir kan li vini sa kriz la. Enn kou li pran dimoun, li tonbe, li koumans kime tou. Li depann lor ki degre dimoun la ena malad la. Li vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Ya Rasulallah, fer dua ki Allah anlev sa malad la pou mwa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Si to pran pasians lor la, to gagn Jannat." Lor so malad. Depi sa parol la, bann savan dir nou, li posib ki enn dimoun malad ki Allah inn donn li, pran pasians lor la, li viv avek li, vedir li pa konplint avek lezot, "Ayo, diabet la, pa kone kouma ete, ayo, tansion la, pa kone." Non, non, non. Mo'nn gagn li, alhamdulillah. Mo pran mo prekosion, mo pran mo medsinn. Me selman li pran pasians lor la. Sa vinn enn de bann fason ki li gagn Jannat. De la, madam la dir li, "Ya Rasulallah, me kan mo tonbe, mo rob leve, fer dua pou mo rob pa leve." Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Wi, pou sa la, mo fer dua pou twa." Donk sa pou montre nou, ser frer, ki li posib demin enn personn li gagn malad, pa neseser li ne avek sa malad la, oubien arive enn aksidan, enn manm so lekor afekte, sa pasians ki li fer pran avek sa la, li vinn enn de bann mwayin ki li gagn Jannat. Deziem, parfwa ena bann malad ki fini donn nou bann sign, bann sintom. Kan nou pe dir bann sign, bann sintom la, se pa, on dirait, linflienza, non, non. Pe donn nou bann sign ki, inshallah, enn zour pou rant dan Jannat. Ena bann malad koumsa. Pourtan, dan Jannat, pena malad. Me selman ena bann malad ki ou gagn li lor later, se enn sign ki sa dimoun la demin, inshallah, pou rant dan Jannat. La, si mo res trankil la, zot, selman ki dir nou ki malad sa. Mo sir nou tou nou gagn sa malad la. Enn bon osi. Kisannla pa gagn douler latet zame parmi zot? La, si pa gagn isi, al lakaz tap latet la. Non, pa fer sa koler la, oh. Douler latet, li vini sa. Enn fwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe koze, enn bedwin rantre. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz lor douler latet. Li dir, "Ya Rasulallah, ki ete sa?" Leprofet dir, "Se enn lavenn dan ou latet ki bouze, ki li kre enn douler." Li dir, "Zame to'nn gagn sa?" Li dir, "Non." Li vire, li ale. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Selwi ki oule get enn abitan lanfer, ki li get li. Parski zame li gagn douler latet." Douler latet, frer. Redir pa fer dua pou gagn douler latet aster. Kone pou bann kiksoz ki ena dimoun. Kone pou Allah donn nou Jannat, li pa oblize fer nou malad. Parey kan ena dimoun dir, "Ayo, mo dan difikilte, Allah va pardonn mwa." Be Allah pa neseser met mwa dan difikilte pou pardonn mwa. Si inn arive mo dan difikilte, ok. Me li pa neseser donn mwa difikilte pou li pardonn mwa. Li kapav pardonn mwa koumsa mem li. Donk pa neseser mo gagn malad la. Me si ou gagn douler, ou gagn malad latet, ou gagn migrenn, pou rekonfort ou ki ou rapel. Se enn karakteristik abitan Jannat sa. Parski dimoun bedwin ki pa ti gagn douler latet zame, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn servi li kom referans, ki se enn abitan lanfer. Trwaziem, ser frer, se enn de bann dua ki azordi nou aprann li, lot semenn, inshallah, zot gagn li an ekri. Se ninport ki malad ki ou trouv enn dimoun, ou trouv enn frer, enn ser inn gagne, ninport ki difikilte, ki moman difisil, ou lir sa dua la, Exsepte ki Allah zame pou fer ou tom dan sa sitiasion la. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Pa aprann li par ker aster la, hein? Ou ena enn semenn, inshallah. Ou gagn li. Nou pou repet li ankor lot semenn, inshallah. Li pou ena so transliterasion. Ou aprann li bout bout. Ou aprann li an fami. Pena regleman tajwid, nanye ladan. Ou pran ou le 3, 4 zour, ou aprann li. Ninport ki malad ki ou tann enn frer inn gagne, ninport ki difikilte, ou lir sa dua la, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer ou tom dan sa sitiasion la. Sa dua la ki vedir Alhamdulillah. Tou eloz pou Allah, tou grander pou Allah, tou merit pou Allah. Afani, ki Al-Afiya, inn protez mwa. Mimma btalaka bihi, par saki li finn teste twa. Wa faddalani, e Allah inn donn mwa boukou faver. Ala kathirin, konpare ar boukou, mimma khalaqa tafdila. Malgre li finn fer boukou kreatir, e li donn bann la osi boukou kiksoz, me selman mwa mo pe dir twa, Allah inn donn mwa pli boukou faver. Kone sa dua la ena boukou inplikasion. Enn, li koumans par eloz Allah. Eloz Allah pou ki kiksoz? Enn, deziem, li pe rekonet ki sa malad la, se enn tes ki Allah pe fer ar twa. Mimma btalaka, al-ibtila. Al-ibtila vedir pe teste twa. Trwaziem, sa dimoun la pe rekonet, dan ninport ki sitiasion ki li ete, Allah fer boukou faver lor mwa selman. Li'nn konpar faver ki Allah inn fer lor li, pa avek sa dimoun la, avek tou dimoun ki exist lor later. Ou kone sa dimoun la ki'nn dir Allah la? Ou kone, parfwa, letan ou dire nou get enn bay pase dan so loto, mo get mo bourzwa, mo get so lakaz, mo get sa, get sa lakaz la. Me malgre sa, sa moman la, mo bliye tou sa la. Mo rekonet ki Allah inn fer pli boukou faver lor mwa ki lor li. Kone kot mo pa arive konpran sa la? Mo pe konpran ou, me selman, letan ou get so lakaz, li kapav vinn enn gran lakaz. Me selman Allah tousel kone si pa ena trankilite dan sa lakaz la. Kan tandi ki nou dan nou ti lakaz ena trankilite, wi, non? Ki pli gran faver ki ou ena enn lakaz ena trankilite ladan, frer? Konbien dimoun, gran gran palto, kouma nou dir, kan ler travay fini, pa anvi retourn lakaz? Konbien lexanp koumsa ou kone? Malgre ki bann la kapav posed kiksoz, me selman, sa tigit ki ou ena la, Allah subhanahu wa ta'ala, sa dimoun la dir, mo ena li konpare plis avek lezot. Donk sa dua la ki avek nou, ser frer, pou ninport ki sitiasion nou trouv enn personn, nou lir sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou, e sa li vinn enn mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Dernie kiksoz ki nou aprann pou azordi, e se par sa mem ki, inshallah, lot semenn nou pou koumanse, kouma nou finn dir, nou ti pe koz lor malad, e la mo pe rod frer la, mo pe trouv li la. Anfet, li ti dir mwa fer sa anons la apre Magreb. Fransman, mo'nn bliye. Answit, mo dir, lefet ki nou koz lor malad mem, mo ti fini dir zot li an plas. Inn dir nou fer dua pou li, dimans, inshallah, li pe al oper katarak. Pou so lizie gos, dimans, inshallah, li pe al oper katarak. Li demann nou pou mazinn li dan nou dua. Wi, lerla ti pou enn lokazion, nou fer sa dua la, ki demin nou sir ki Allah subhanahu wa ta'ala, bazan lor parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pa pou gagn sa problem la. Ou konpran kouma ou met bann hadith an pratik la? Ou rod lasitiasion, ou pratik li, ek ou ena konviksion ki sa pou realize. Kifer nou pe aprann sa? Parski nou bizin pa bliye, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou pou fer so ibadat. Pena pli gran ibadat Allah ki namaz. Donk, kan samem pli gran ibadat Allah, kan lennmi la pou vini pou atake, ki li pou atake avan? Li pou atak namaz la mem avan. Donk, kan Shaitan vini pou atake, ki li pou atake? Li atak namaz la mem avan, frer. Lakoz sa, enn de bann rezon ki fer dan din Islam, dan namaz, ena zis sink obligatwar, me ena boukou sounnat, ena boukou nafil. Ki fer sa? Parski sa bann sounnat la, kan nou fer, kan Shaitan vini pou atak nou namaz, li bizin fer nou kit sounnat avan, avan li gagn nou pou kit faraz. Me si mo zis fer faraz, mo ale, mo vinn zis fer faraz, mo ale, li gagn mwa enn sel kout direk, wi, non? Kone kouma li gagn nou? Ki Allah protez nou. Premie, li koumans fer nou kit bann sounnat. Apre Isha, ni mem mwa lakaz, mo pa fer mo de sounnat. Apre Magrib, parey. Avan Fajar, mo pa, mo vini, mo fer Fajar, mo ale, ok. Li les mwa ale enn bon letan koumsa. Mo fer zis mo sink namaz. Mo ankor pe trouv bon la, mwa. Ariv enn moman, li koumans fer mwa rat premie rakat, rat deziem rakat, rat trwaziem rakat pou Magrib, rat katriem rakat, Zohar, Asar, Isha. Letan mo koumans rat rakat, sa kontign ale enn bon letan. Trwaziem etap ki li fer, letan mo get ler, ayo, pre pou debout la pou al rat rakat mem la, mo fer li lakaz mem do. Konbien parmi nou, boukou namaz nou koumans devlop li dan lakaz mem? Swadizan pou gagn tan pou al masjid, mo fer li lakaz. Me kan ou koumans fer li lakaz la, pena ler jamaat sa. Premie zour, deziem zour, kan ou fer li, ou dir pou met li dan ler. Apre, li koumans vinn an retar, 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 ziska ki ler la fini ale, dimoun la koumans rat namaz. Premie latak ki vinn avek nou, ser frer, se nou namaz. E sa mem pli gran ibadat Allah. Wa la zikrullahi akbar. Sa mem pli gran zikrullah ki ena, se namaz. Kifer nou pe aprann sa? Parski fode pa nou gagn sa persepsion ki kan enn dimoun malad, li kapav pa fer namaz. Sa li aplik zis enn madam kan li dan so period. Apar sa, frer, ninport ki malad ki ou ena, Covid, koplin, 19, 20, 30, douler latet, linflienza, ninport ki ou ena, inposib pou enn kikenn dir ou kouma ou kapav pa fer namaz, pa exist sa. Pa pou ena enn dimoun pou kapav dir ou sa lor later. Pa pou kapav. Donk, nou kondane pou nou kone, nou oblize fer namaz, wi, non? Me ki kiksoz vini kom enn dout dan latet? Pou fer namaz, ena enn kiksoz ki apel wazou. Ansam avek wazou, ou gagn sa ki nou apel rousal. Answit, konsernan namaz la, limem li, ena enn kiksoz ki apel lapropte limem li, malgre ena de laba, sa pou li rantre, me lapropte de lapersonn limem, ek so linz. Pou enn dimoun fer namaz dan bann kondision, konsernan lapropte, ena trwa. Enn, laplas, deziem, so linz, trwaziem, dimoun la mem. Dimoun la vedir wazou ek rousal. Laplas, li bizin enn plas prop, pa enn plas ki interdi pou fer namaz, kouma par exanp dan kabaristan, et cetera. Ek trwaziem, so linz, li bizin enn linz prop. Bazan lor la, Shaitan zwe boukou avek bann frer, bann ser ki ena iman, li fer zot rat namaz. Kan mo dir ou fer ou rat namaz la, pa laz 16 an, 17 an, 18 an la, hein? Li fer nou rat namaz la 60 an, 70 an. Pandan 50 an, zame li rat namaz. Qaddar Allah, li tom malad, li res lopital oubien lakaz, e li aret fer namaz, lakoz li pa'nn konn sa bann kiksoz la. Se sa mem ki nou pou bizin, kouma nou dir, ser frer, inshallah, dekortik li. Pran li bout par bout. Demin, ninport kisannla ki malad, premie kiksoz, to pa pou gagn drwa pa fer namaz. Be mo linz sal, mo pou explik twa ki bizin fer la. Be kouma mo pou fer wazou, mo ena lasonn, to kapav fer wazou. Be mo rousal, to kapav fer rousal. Be mo pa kapav tous delo. Mo montre twa kouma san to tous delo, to fer rousal tou la. Nou pou bizin aprann sa bout par bout, frer, afin ki demin, kouma nou dir, zis tan ki nou ankor pe tann azan, tan ki nou ankor pe konpran inn ariv ler namaz la, kouma nou ete, nou fer sa namaz la, dan ninport ki leta ki nou ete. Nou redir, inshallah, tan ki nou tann azan, kot mo ete, lopital, klinik, lakaz, lor lili, mo get ler, mo kone inn ariv ler namaz, kouma mo ete la, mo fer mo namaz. E mo pou fer li, frer, tann bien, par lord Allah, alhamdulillah, enn fason ki lalwa din inn permet nou, an dot non namaz la, koumadir nou pe fer li dan masjid. Malgre ki kan ou get dimoun la, ou trouv ena laparey ar li, ou trouv ena lasonn ar li, ena kous lor li, ena kapav inpirte pe sorti dan so lekor, ler li pe, pa fer nanye tousala. Me pa rat to namaz zame selman. Pa rat to namaz zame. Avan nou vinn lor la, kouma nou dir sa pou lot semenn, zis pou nou konpran dan din kouma sa bann lalwa la inn vini, se depi enn sahaba. Depi enn sahaba. Enn sahaba pe vini depi enn vwayaz. Inn ariv ler namaz, li pena delo pou fer wazou. Li pena delo pou fer wazou. Inn ariv ler namaz. Ki ou krwar li fer? Ale reponn. Mo pe atann zot rant dan sa piez la. Zot ki mo dir, mo ouver laport la, zot rantre. Ofet, lalwa tayamoum pankor desann sa lepok la. Li bon, li bon, alhamdulillah, zot bien panse la, hein? Ena enn tap moket, pov moket, gagn kalot pou nanye. Lalwa tayamoum pankor desann. Ala frer la dir mwa sa. Lalwa tayamoum pankor desann la. Kouma li fer so namaz? Lalwa tayamoum pankor desann. Ou kone tayamoum zis nou ki'nn gagn sa, hein? Bann pep avan zame inn gagn tayamoum. Bann pep avan fer namaz, fer wazou. Tayamoum zis oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki ena tayamoum. Personn pena tayamoum. Zame kikenn fer tayamoum avan nou. Ser frer, li debout, li fer namaz koumsa san wazou. Ki li kone li? Inn ariv ler namaz, bizin fer? Abe, li pa ti kone pou kapav fer tayamoum. Letan li al dir sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se la ki ayat Koran desann, si to pa ti trouv delo, to ti bizin fer tayamoum. Aster ki tayamoum vinn an viger dan lalwa din Islam. Apartir de la ki bann lalwa koumans vini, donk kan to pa resi fer sa, ki alternatif? Kan to pa resi fer sa, ki alter? De tout fason, Allah ti kone pou bizin dir nou sa kanmem. Me selman fodre sitiasion la arive, sa sahaba la lor vwayaz, pa ti ena delo pou li fer wazou, inn ariv ler namaz, li debout, li fer so namaz koumsa mem. Li rant dan Madina, ya Rasulallah, pa ti ena delo, me mo fer namaz san wazou. Allah subhanahu wa ta'ala revel ayat Koran ki trouv dan soura 5, soura Al-Maida, ayat 6, kot koz lor lalwa wazou, answit dir, e si to pa trouv delo, oubien to dan twalet, et cetera, donk ki to fer? Ki to fer tayamoum, se apartir de la ki lalwa tayamoum vinn an viger. Donk de la, kouma nou finn dir, ser frer, reget sa personn la. Li vinn enn lexanp. Ki lexanp? Mem pa finn ena delo, me selman li'nn kone ki ete. Namaz la pou bizin fer selman, wi non. Sa ki primordial. Mem ou malad, mem ki'nn ariv ou, ki ou bizin kone touletan? Namaz la sa zame, inshallah, nou pou rate, mem kot sa nou ete, lopital, ICU, mo lizie marse, mo konpreansion marse, mo kone inn ariv ler namaz, mo fer namaz la la. E dernie kiksoz ki mo dir zot, kone ofir e amezir ki nou pou fer li dan vandredi, zot pou ena bann kestion. Zis rann mwa enn servis ar zot, pa ezite pou zot poz kestion. Ekrir li selman pou mwa. Mo kone, mwa pran kestion koumsa. Fini ekrir li, net kit li ar mwa, oubien avek Bhai Ahad koumsa, bann frer ki zot, net kit bann kestion la, mo fini travay li, mo fini reponn zot dan bann semenn ki vini lerla. Me pa gard okenn kestion dan zot latet, afin ki demin, kan nou termine par lord Allah, ninport ki sirkonstans ki prezant devan nou, me zame nou rat nou namaz. Ok, bann frer, lot semenn, inshallah, nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.